Bisa tu ilo hamu manggantengi hamu. Ai na boha do pikiran ni parumaen songon on nai. Boasa hamu pe gabe pikiranku na sala. Ai na so boto hamu do ngalangku nuaeng. So maila do hamu nga matua hamu. Bisa hamu langku. Ah, memang nga maloakku hamu parumaen. Masa gabe loak? Hamu na loak. Nga matua hamu, bese lalap on na naeng langku pikiranmu. Ai alani i do sala au iba. Naeng tu dia hamu? Ai dibereng hamu nga langku au. Langku tu ise do? Ah, saya sing asing singkop patangkason. Ingkon patangkason sude. Patangkason do da, asa binoto tak naeng tu dia hamu. Ai hamu boi do saksi. Saksi ni aha do muse? Alana nga langku au nuaeng. Ndang olo jadi saksimu. Antong ba parumaen na siman-simaon do haru parumaen songon on. Hamu na matua na siman-simaon. Sai asing-asing. Nga nidokkon nga langku iba nuaeng. Nga songon na pailahon hamu amang. Pailahon songon dia? Ai tu dia dope hamu hora langku, naeng langku piga hali nai hamu. Ah, asing na loak do haru pamikiran ni parumaen songon on. Boasa gabe muse loak? Ai ndang dibereng hamu nantoari au na mangan i, langku do. Dua hali tambu. Ai langku songon dia do maksudmu? Ai sanga hamu do, sai oto, oto do hamu na mangolu. Ndang mardalan utok-utokmuna hubereng. Lumayan do na boto mangkatai songon on nang, ndang boto mangkatai do parumaen. Parumaen do, parumaen sisogap do hamu. Alani dokkon iba langku asing-asing pikiranmu. Ai langku mangan au nuaeng. Oh, ya, tu dia hamu. Mangalului parmanganan, ndang hubereng lompa hamuna, so binoto dia mangadangi. Boasa ndang adong dokkon hamu nangkaning adong do disi jagal huboan sian pesta. Ndang tusan i. Pas ndang tusi hamu. Bereng hamu disi. Ndang bereng hamu on i baru dope on i mulak sian ulaon au. Sai alani dokkon langku, kotor pikiranmu. Sahira tali ni sipatu do hamu. Ai hamu do hamu nga langku au inna hamu. Ai ndang haru langku au ibereng hamu. Dua hali tambu. Dua hali tambu. Eh, memang. Na mangan i langku do au. Katai lagi boto kan mukahi muse. Ye, hamu do ni boto hamu. Eh, emang. Ise holan na mangondami do hamu hubereng. Nga matua hamu na sai ho songon i hamu mangkatai jelas. Unang songon i hamu manjonok-jonok tu au. Boasa? So tung manon iba tarsulandit, na so tarlandit. Unang manjonok-jonok tu au, ma pas panganonmuna hujonoki do amang, ndang idokkon hamu songon i. Ndang iantusi hamu, ai tanganmuna do sai asing-asing. Alani dokkon iba langku, kotor hamu. Ndang adong kotor au. Ah, pamikiranmu rangkasea. Alani dokkon iba langku, songon i hamu. Lama jolo au. Boasa idokkon hamu kotor? Bah, anggo dokkon langku au, tor pikiran so asing-asing be pikiranmu. Ai nga matua au da, nga matua au da. Ala na matua ma hamu manat hamu mangkatai. Eh, nga sai be i. Oh, hamu kotor au. Sai asing do hamu, nga sai be i. Au lah. Nga. Ah, laho, laho hamu, so tung hamu tu jago. Sogap hamu. Nga langku hamu na huboan i. Kasea hamu. Asing do hamu hubereng. Lama. Nga laho, laho. Oh.